Bogazan LA PHLC atumpen MLA Dr. Numel Momin ame phike kaipon. Go back, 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 go back. Hemprek kang thimati Article 244A jong si hang bomlote ipit kachiru ilapen Los at Popu Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Bogazan MLA Dr. Numel Momin. কিমান পাব লাগে তাতকে বেছি কাৰ্বি আংলঙে দিছে মেডিকেল কলেজ দিছে গোটেই অট'নমছ দিছে বাজেট বনাব দিছে 244তকৈ বেছি আমি পালোঁ এতিয়া অলৰেডি আমি 244 পিছুৱাই গ'লে মানে আমাৰ লছে হ'ব এতিয়া তাত আমি 244 পিছুৱাই গ'লে মানে আমাৰ লছে হ'ব Sonsi Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen Dima Hasau District Aradatum Indians Constitutions along kitok dak Article 244A mate Hemprek kang thim kilong vek nang chie puthak kilong lirek ajok kedam tang pusar pisaratum pen Hemprek kang thim aputhak nang chisong bom bang bomlo Lason si Pimpor da me Karbi Anglong West lapen Dima Hasau District Arad akar inai lake Article 244A henlo Langdami Hemprek kang thima joini akache songa joini ki thike janga phai lakaun is set anu Bontan non MLA Dr. Numel Momin abang Hemprek hang bomloti Los at Popukaning che puthak Bogazan APHLC songpen Dr. Numel Momin aphan ningkang samse ningki pong chepaklang ponsi Bogazan LA amai phu Samson Teron Bogazan LA lamjai sarpo kleng sarpo tiso atumpen Japon ninsi Hanjanglang Sokrong Tomatowar along Assam Legislative Assembly MLA Dr. Numel Momin amepi kaiponlo Ini tuma phusa phisa tuma ke hang bom Hemprek ka puthat lapen halabang so hut ini tuma phan 1969 ningkan Article 244A halabang so India Constitution along ini tuma pharang thapilo ini tumla bangso nang ke hang bom pen 1985 a movement pen chenglok 86 a movement pen chenglok piniani an sitami ini tum karbia khailong awok avia bangke du chinam lang lapen hang bom lang lapen ma dua kar bisitame Hemprek nang ni lapen Article 244 nang ni bomang ninje bangbe sitame piniani langamo liputang pe ini tum lada Bogazan MLA numul numina bangke karbia khaya phan nang lang plot karbia khaya phan nang wa phisi piniani Hemprek pen mute non ke do bom power ki ongsi lang athe dake autonomous ke long ke medical college ave engineering college ave lapen agriculture college ave pusi pusita alang li autonomous te kupia puta ma chini pami melang pusini li hin pen puntu alang li yongsi autonomous te puta chini pemi poson te alang li karbia khaya tum lapu ana kisu lapen kala pona ke hanga bangke alang li respect bithegi polo athe kupia pon ma li putang ke piniani la bangso Article 244 mate Hemprek ka puta ka joinisi penangan bang pu bang pike apram dan nang lo lapen penangan EPSC officer pen chenglok engineer pen chenglok professor apus pen chenglok sita melang tum resignation CPC methang rongri long kwat litum karbia khai ta bang sining pir the te paplang sona thaksi ilitum ta paplang nang di pusi litum officer bisa nang kisongbom lapen non afa mi kisongom malang la so teng liputang de karbia khai phanalang li ke thak lapen divide and rule policy sinang ke thak lapen anti tribal lapen anti autonomous state pusi il to mahin pen jong nang ko pen jong dak lo lapen ili tu mathanang ji sangpot kipi awu imek nang kang thok pulutang da lake madu tak relo doctor numun mumin halo rupia pon mali putang te alang rifan ke damtang surini na ke poseng kan ili tum Article 244 hala dak rasta sing ke bang dok muka long nang pipo pojoni selang li phanda mili tum ke pahai dun numun mumin na phanda cita piniani alang li Hemprek ke puthak lam the kaneng ji dun ja lam bang bab depsi ili tuma phan Hemprek ke lake nang nilo pusilang li jase mera pa ke ninjerong asolo lalo liputang dei litum ke karbia khaya phan mate karbiang long rak dak lak chok sinyal te ba karbia khaya phan alang li numul mumi innovasi alang li nang nilo pukaneng je bangke lake pindre mo lapen alang li jase mer la non la so dagang bong karbia khai phan dia chuang he liputang te ili tumai hin mate karbi solang dorat song dorom party chipu be pin alang li phan doko numul mumi na phan boycott nang ji alang li phan athe kupia possible konang ji mali putang de alang li anti tribal anti autonomous state apudak serang li kaneng je Allah pen alang li karbia khai ban ke thak lapen inglong so ban ke thak akam selang li claim lalo li putang de alang li phala da karbiang long nang ke pe dudun dia isi ke nang avelo lalo li kali li putang de tum karbiang long ke la ke mukke bangji lang tam ing thakrap so ji lasi alang li la non hithi ru dunyang bong karbiang long ara pan dia churang he li putang te karbiang long ara siang li pan boy kodang ji lapen mon kita bom BJP सरकार atum CM tulur menghang pen chenglok MLA MP pen chenglok sam ang lipan action envek nei putini to mahin pentuning represent ja song ben ba kupia pun mali pudang te alang litum pinianian sitame alang litum
numul numul pan lam thi sita chupua helang lam thi sita ajua helang kupia polo lalu liputan de alang tum BJP sarkar ke alang tum inut bojan MLC ingkangkringa songjapo alang li pan kapan je to liputan de lake BJP sarkar si autonomous state ke kapa reject lo kali na garang di thekla kalam lo lalu liputan de alang tum BJP sarkar mele non team kar benglong CM turama hatam ka chedono nang theklo lapen MP morsing di zone ka chedono nang theklo posi niti tum APSR je song na dong nang ko Facebook api solong alang li ke tok dun la bangke metanel angkol di angkal bodi halda ke tokondo lapen hala so ajoy ni pensi pinya ni ka biang long ara tum ka enjoy lo pusipu ahok lo alang li ke ka bia khaya ke du kisum chi ne pin lang alang li amhang ke the ke ni 1972 ni kan hala bayu ta talong ni tum lang bodi chini ji inke ini tum ka bia khaya tum hemple ke hang ke la ke ha 1952 60 alom besi ke hang lok lo liputan de alang li ka la ya pulki mo chi ne lang lapen alang li hala mo pen metane angkol bukan enje bangkala ru samson singing pi asal pi di asal pi ason lo hala thengkur sing pi asal pi api garu pi je ala pen numumuin api bangke ko de te apok lo garu pi hala so la men kalang la ta benglong nang kompier nang yate ru samson sing pi asal pi api no pisa busitami la daga bangke la ke ile to mapu ile to maru ke la ke kalbia khai ile to masinang ka polong pilo alang li ke la kalida rinte kacipu kaciro cor alang lila taka long kenang kacijo konja kenang ave alang itu berletet busudami la taka bangke waso putra ka bangke nang kacijo konja lama ave lapan ka binglong ara rapan kesemet tera bangke alang li nang lang plot nang lang ais la solam tie bangke ketok posini tu main dan kondem Itum kacing rum nangkok lapen kacing song nangkok alam theke lahen lo ake hai Dr. Numol Mumin lake itum bokajan LEC mate ladak constituency ben alang li MLA keman pon lo lapen alang li non dobom lake deputy speaker arpus alang li dengbom assembly long lasi alang li deputy speaker polong te isi aron atang kadok kare assembly long tame ka pa implement mate ke pa chun ponja bang pusi non ke ko pusosi anti constitution alam kaning jet lo labangkan tum ningduk piglo lapen numol momin alang li inut laposon kaning jet report alang li deputy speaker ang hoy long kang nita apot awi ba ron awi lumon mangke lasin nilitum alang li pan kondem lo lapen nilitum ini samse lagi nilitum karbi lapen akap break up tribe satum andame tribal atum andame nilitum ningduk cepak lang pon lo lapen labang son ningki pung ke nilitum ingtonte athema kedamtang alang li chot kali Dr. Himanto Biswa Sarma Assam Chief Minister tame lason thosi kaning je lo je karbi anglong ke super state pusi kaning je pon tang de super state alam the constitution long duma ave tang de lage ili tom phan nge palu thek tiglo karbi arar tom phan labangso aputhak lasi halang phan tame condemn lo lapen karbi anglong autonomous council ake hoy CM Dr. Tuliram Ronghang pen ki Japon BJP abi tum do andame ing samri laso puthak ante non ilitum hemprek hangbom lo lapen constitution long ke do tang ahormu alangli tum tame nanga chirap du meya polo sitame alang tum do clip apot BJP fan condemn lo lapen laso party ke anti tribal lapen anti autonomous state lapen alangli tum pen alangli tum hemprek ki hangdam mate karbi anglong fan hemprek PG poke 0% itum ning ke thiabe News Desk Report, Karbi Live.